ngenxa ngaphephezwe wena wafika waphilisa bazozizwe thetha ntondini naba bantu bakho nasizwe zakokwethu thetha ntondini naba bantwana bakangubesizwe thetha kwedini size nathuma uthini ngiyekela ngitsho ndithi Obawo ababhekesha inkqubo ngemvume yenu mandikhahlele zonke izangqane zikhotholo eziphuma kuyo yonke imikhakha yenhlalo yabantu, amampinga namampingakazi, wonke umuntu olapha. Molweni Ngubeni. Benikho ndithukwa, ndivukelwe ke ngoku into ethi nam mandizithuke. Thikolo sephuma egadini aluboni bizulu lezisa. Phezu kwebumbani igaza liyanqanqaza lithi izandla zinamanxeba ngenxa yophatha into ezinzima nelivile na. Sikize mdaka magazi ukuphindana ntombazana zakupheqa noba uyakhabalaza ngoba uyavuma kwabanyekelelayo. Kodwa kamgawule budoda begqirha mabunqonyule kuba buzala kakubi buzala abathakathi. Duda kamdumane iqinile le ndoda iyalala emanzini ingenangubo. Maphela ndini yehlane emqadini imbi into enyenzayo. Lidlwengula abafazi benyukuthi bazala inkuma. Zathi inkomo zikaMpinga, zikamawawa, zikasenzo, zikasineka, zikamakhoba, zikangwangwashe, zikakhalata, zikambhusha, zikambhala. Umbhalo wakhe angathi yingcolo khona ukuze athi esikugalekile seyithapha. Wathi logusha zingalala ngaphandle kobuhlanti intombi kaseyifunwa ngamasoka. Umathukwa lile njengomntwana, umaphila kukuzenzela. Into yomntwana ingabanaboya isafanwa ngamakhwenkwe. Ikhwenywe emakhantini lingamadoda nenkomo azothetha inyani zodwa enkundleni bishiyeke ikhazi. Tshona langa sizotya into ezimandi. Bantwana phumane ndizazala nonyoko senditshilo. uMpinga abulabalabi buphuma ebumpondomiseni. Nobumpondomise abulabalabi buphuma kubumbo. Sisizwe esi esasazwa ngokuba ngamambo. Ubumpondomise buzovela eMhlathuze, umlambo owahlulela seSwazini kwaZulu. Ukwahlukana konyana bendoda enkulu uNjanya, abazukulwana bakaSibiside, uXesibe, imfusi, uMpondo noMpondomise ngamawele. Kwahlulelwana ke ngoku uMpondomise wagugutha woyama yena intaba zokhahlamba wayakumisa eDedesi. uMpondo walugudla unxweme, uXesibe wabuthatha wonke umhlaba ophakathi kwamawele. Ngabantwana bakomkhulu apha. uMpondomise ke uzala uDunu, uDunu uzala uBhoma, uBhoma uzala uNqunqe, uNqunqe uzala uZwangwa, uZwangwa uzala uSikhomo, uSikhomo uzala uMalangana noRhudulu wokuqala. uMalangana uzala uNjanje, uNjanje uzala uNgolwane, uNgolwane uzala uNtose. Kuzeko lukaNtose lwabafazi abangekho mnye. Ikho le nto yokujikeleza nomfazi omnye ngabe uplastara uronta. Akhange kube njalo, akhange kube njalo kuNtose. Kuzeko lwakhe luqaleleza noNakagxerha. Uzeko lwesibini lweza noNakaMpinga. Uzeko lwesithathu nolutheke yaluzeko lokwabelwa ukukhokela. Kwazalwa uNgqina kolo zeko.
Kumkani leni lapha inzala yaloo ndlu kaNgqima, indlu ke eyanikwa ukukhokela ngesiko lokuphathwa kwesizwe. Kodwa bekukho ezi ndlu zimbini, thina ke singabalesibini. Siyinzala kaMpinga. Isiqulo ke sike silisithele isigama lakho lemvelo. Kusaphandwa kodwa sesilazi igama uba phambi kwabe nguMpinga wayengubani. Le nto kaMpinga yimikhwa nezenzo. Mhlawumbi awundiva. Abantu abayazi ibhola abayilandeleyo, xa kuthethwa ngoPele the Great, ligama lebhola lendoda yaseBrazil, noba isaphili, ligama lebhola. Kodwa yiyona nto yaziwayo le nto kaPele the Great. Elona gama lakhe nguEdson Arantes dos Nascimento Planche. Abantu abayazi ibhola bayasazi istriker esasibalekela uJomone Orlando Pirates, bona bazi uTiko Bukwana, kanti nguManuel Jose Luis Khatsela Bukwana. Kwagqama into yokuqaqamba ebaleni, noMpinga ke waqaqamba ngolo hlobo. Masikrwele umgca kule ndawo. Sonke isizwe sasiphilile ngexesha lokuba le ndoda yayiphila. Yayixuba amaqhiza, yenze kube kuhle emizini. Akukho mfazi wayelalelila kuba indoda ayifuni ukungenisa icawe ekamereni. Bonke abantu abaxakene nobomi bebenikwa imbiza nguMpinga. Ithi indoda ihleli nje ibinentshisakalo nomqhino, ibe isisivuthe-vuthe, ibe nomsindo indoda. Bawuhlatyela iculo elineevesi ezininzi ngoba sawufika kade ku-amen, sawuya kudala entangeni. Bonke ke oomama bemihla yophila kukaMpinga babencedwa zimbiza zaloo ndoda. Emadodeni akho nto bezulisa ngofunda i-newspaper uhambe ubusuku. Bekukhawuleza iinkedama zitholane kwesinkomo, kutsho kuvela abantu konwatywe ekhaya, ebengaphelelanga apho kuphela. Zonke izinto ezinobunkunzi ebezenza ziphinge. Le nto kaMpinga isuka koko kuphinga. Sizaninika igama lakhe ngenye imini. uMpinga ke unozeko olusemthethweni lwabafazi abathandathu. Lukhona olungekho mthethweni nabafazi elingekachaneki inani labo. Kaloku kwinkqubo yakudala kube kusithi kusawuliwa, kuthathwe umhlaba, kuthathwe inkomo, kugcinwa abafazi bamadoda abalekileyo. Ebengenabasalotyolwa kumfazi oselotyolwa. Bekusabiwa ngoko kwantonjani, wena uzawugcinwa ngungangolwandle, wena uzawugcinwa nguZwelenqaba, wena uzawugcinwa ngundonga Zwelele, wena uzawugcinwa nguBhunga nezityebi. Liye likhulu inani labafazi abalotyolweyo nabagciniweyo. uMpinga ke kwezi zindlu zakhe zintandathu. Kule ndlu nkulu uzalwa Mawele, uMawawa noPhahla, anemfusi nguMbhutsha. Sobe ndiziyeka ke ezinye izindlu ngoba zikaqondi uba zizalwa phi. uMawawa ke njengenkulu uzala uSenzwa, uSenzwa ke uzala uSineka, uSineka ke uzala uNgwangwashe, uNgwangwashe uzala uMbalisweni. Wokuqala njengoba apha sisithi kusembalisweni, kuthiwe ngegama lomntu le ndawo. uMbalisweni wokuqala uzala uMakhoba, uMakhoba ke ngoku asizalele uNkoshe, uNkoshe azale uMbhala. Waqaqamba uMbhala kuba iinkwenkwezi ziyashana ngokuqaqawula.
wathi asawubona abantu bamdumisa bayamzukisa bayamwonga abezalwa noko yindoda ibibulelama ingagqamanga wathi uze kube kuhle andisizelanga sanothi Mbhala xa nindibiza yithani Mbhala kaNkose ukuze igama likatata livele. Wazala ke uMbhala wazala uMajali wazala uBhadi noMfele. Wazala ke uBhadi wazala uNtondwa ophinda teketiswe ngokuthi nguMbalisweni wesibini. uNtondwa lowo wazala uNtswele wazala uNgoni. Ifani yalapha sihamba neNdlunkulu. uNgoni wazala uMdedelwa wazala uLuthoni noPhelem. uLuthoni wazala uBheni wazala uJongintaba. uMarhawuzela wazala uZwelibhangile ungubesizwe. Le nkosi ibisamkela abantu kule ndawo. Bakukho uMpinga othi kutheni sizodibana apha yive enkulu lena kuba kutheni sizawunethuka namhlanje sesihambe iminyaka esondele 10 asibangisani ngembalisweni. Imbalisweni kulapho sonke siphila khona likomkhulu lamaMpinga silapha ngeso sizathu. Kange kubekho ngqoko bilitye maliyomiswa phi lokukhumbula ukhokho likule ndawo efanele lona. Kambe ke kubo bonke abantu abeveleni igudu sasisithi isintu sakudala ukuzala ukuzolula. Sizawufa thina soze siwafumana amatye afana neliya enzaleni kukho abantu abakhathalayo. Ngobani ke amaMpinga la? Uzawujikeleza ke lonke ilizwe. amaMpinga akule nto kuthiwa si-spotlight. amaMpinga ango-first choice. Uba ungahamba nembali nokuze izumzeke ingambondisi igqithi inyala elalenziwe ngokumntana uNqevu nokuthi umntana womthwakazi okhulela komkhulu athi asawumbona ubuvuthiwe le nto umntana ingaba noboya kuthethwa loo nto abone uba noko makarheqe ukuze ingabheki phambili nakoba befuna ukubhukuqa. Liyeza likaMpinga lo ndithetha ngayo. uGcaleka uphakathelwe kwada kwasekupheleni ephakathelwa nguMbhala kaNkose ethweswa nguye entsimbini elifana nkosi nayo. Akubi lifana nkosi ke nelonyolonyo abantu abathi behleli nje bafuna urhuqa itapeti ungqezuke wena mntu ebeneli uyakuxhasa. Lithemba lasemaMpingeni. uEnoch Mankayisontonga kuma nempukane esedongeni imamele xa kusithiwa Nkosi sikelela iAfrika. Noba ibethwa ngesona saseZimbabwe ngamasona noba ibethwa eTanzania ngoluphulwini kodwa amazwe amathandathu ukoleka kwiSouth Africa acula uNkosi sikelele iAfrika owaqanjwa ekhaya. Libethile inqindi inkwenkwe okuthiwa nguNkosana Happy Boy Mgxaji uMagqelesha achaye ibisawuba rayithi intloko yakhe angombi umntu enqindini. Inkulumbuso yethu utata uMakhenkesi Stofile uzibuze kwabayaziyo ebenewema wangumthetho egomololo enomcebisi wasemaMpingeni uMivuyo Tom. Imvavula yeqholo laseBizana uJames Mthamo owayebethi iKostina ligqirha elaziwayo alinawuphikwa ngumntu. Yibrendi le qha kufuneka ikhuselwe kuba uMpinga xa beyenza into bayenza bagqithise. Othanda ilokhwe uzithanda kungeni mzi.
ndithi uMpinga othanda ilokhwe uzithanda kude kungenimzi. uMpinga onqulayo unqula ubonda uvala ngale ndawo yodade esifaleni nomfundisi noqhamzi. Uneka uba kungabikho zi-arrears kokwabo. Zikhona ke izinto zokuhewulwa kule nto endiyithethayo. Njengoba sihlangene setshile umhlekazi, sinqanda umbulo, sinqanda inyama. Entloko sithwele iphupha leNgqevu enobobuya kwamajikita. Njengoba kuthiwe imamthuthi igomololo, nam ndizothetha loo nto, khuselani loo brand. Futhi uMpinga olambayo ufuze kule nina. Iyasinyola le nto isiluma emsileni, kodwa ungathi ka ungafuni indlala ude webe. Singabo bantu. And le nto ibithethwa kuzwe Nqaba, amampingakazi ayarhala, amampingakazi ayarhaleleka. Funa sime kule ndawo yoba ke ngoku ndinguLoyiso Nqevu Mpinga, wayithetha utata uMajikitsha. Sinayo nemali noba ifuna imali kwaHome Affairs, masiyenzelwe loo nto, sinqande inyama. Ngoobani abane-trust account kwezi zituko? Ngoobani abane-national emblem kwezi zituko? Ngoobani abanomthandazo wabo o-unique kwezi zituko? Ngoobani abane-national animal enyosi kwesi sizwe? Ke ngoku nifuna ntoni? Ngoobani abane-website? Uzuthi ke kubantwana bakho abafundileyo abaqofayo mabathi qhafa www.mpingasenziwa.co.za. Uzayifumana yonke into eyifunayo ngamaMpinga sisaya phambili. Ndiyaqamagusha. Ibambe ngapha.